My people, my people, na this one we dey call Obi Mgbawa. Onye ọjọọ. My people, bad heart. Person wey get bad mind. Bad person no good for dey close to you. You no go learn anything good from that person. Trust me. Take it for free from me, my people. Since wey Yul Edochie join head with Agadina Wine Baby, una don see how Yul Edochie don change. Even Queen May that lived with this man for decades, he is unrecognizable right now. Queen May no fit recognize the Yul she once said, "Yes, I do." Queen May no fit recognize the father of him pikin dem at all. She no fit. Yul has changed drastically. And trust me, no be for good o. No, my people, no be for good. Make una hear wetin wey happen right now. Why we are talking about all this now? How some people still are believing that there is a way Queen May and Yul fit come back together, that all hopes aren't yet gone. All hopes don go. All hopes don waka. At least for our Queen May side, all hopes don waka because she don tey wey she drop hope. She don tey wey she leave hope for Yul Edochie matter. She don comot hope. She don comot hand. She don leave everything. Move on. Na Yul no agree. Make una hear wetin wey happen, I beg of you. Listen, please. This one scatter. Na Agadina Wine Baby dey cause am o. Na Agadina Wine Baby, jealousy, jaloma, and many other things. As she could not be able to achieve her goals when she join Yul Edochie, now nothing wey dey work for her side na just to dey rag brain. Na rag brain wey dem dey. Make I throw a salute first of all, I beg of you. Na Jesse Queen be this, we don come back again. Like I always beg, please, una pray for Queen May and him pikin dem. I also beg you for like this video, share this video, subscribe and drop your comment. Thank you so much, na Jesse Queen. One more time, please, on your notification bell. My people, my people. Yawa gas scatter everywhere. Kasala burst, tori wowo, e really wowo. Trust me. Hey. Yul Edochie, una know very well that Queen May no dey give am face. Queen May no wan know anything concerning Yul, and Yul knows it very well. Wetin wey we no know now, wetin wey Yul dey really tell Agadina Wine Baby, you go know why I dey talk am. We don't really know what exactly Yul used to tell Judy Austin concerning him and Queen May right now. Because if not, nobody go tell us why Judy Austin go open mouth, ask Yul to go do this thing to Zayn. Make una hear, my people, please. Agadina Wine Baby now tell Yul Edochie say, as things don be, Yul Edochie already has seen it, that Queen May is not ready to, as in, to free her hand, yes. All wetin wey Yul don put for table say make Queen May give am, Queen May say no, e no go give am. Judy Austin come tell Yul say, you know say this one no be our agreement. Our agreement, you never do am. And now your wife wey dey for Lagos, she don close all your doors. So tell me how we go come dey manage. Tell me how we go come dey push train this pikin dem, because all our hopes na say if we born finish, na ja we go dey. But that one I no wan talk about am. This is Judy Austin o, my people, make una hear. She now told Yul Edochie, do you know say e get many things wey we ma we for avoid no dey do for this house, because May Edochie already has it. There is no need make we ma even many things we no suppose to buy, because you already have it in Ajah, and people are not making use of it. You told me. But see now, we dey still dey buy, dey spend where we no suppose to spend in this hard economy. Yul Edochie, you must do the needful. All those things wey you once told me that you have in Ajah, that people are not making use of, go see how you go collect them, make we dey use am here. Yul say no go fit do that thing. Yul tell Judy Austin say, how you dey expect make I go Lagos, enter Ajah? You know say I no fit enter Ajah. Judy Austin tell am say, I no wan know. I wan tell you one thing, make you know am now. You dey see this pikin dem wey dem dey grow like this. Things dey very hard. And you have a son, more or less, all of them fit dey the same age group, although your son senior two of them. She was referring to Zayn. My people, hey, Agadi na why baby now told Yul Edochie that you must try go collect Zin Edochie cloth dem o. I don talk am before, you no hear me. I don talk am before. E be like say na church wey you go church come back, you no hear father, you no hear wetin father talk. I don talk am before. You must try go collect Zin clothes because Zin clothes go enter DK, small thing im go enter the other one. We suppose to make use of all those pile of cloths wey you tell me say Zin dey change wardrobe every year, at least two times a year. Cloth go don full for that place. Try and see who you will tell. If you cannot go to Aja as you said, fine. But try look in your family who is close to Aja that can go and get it for you. We must use these clothes. We no go dey here dey buy children kids cloth and then dey grow fast fast and kids clothes dey expensive. You know what I'm saying. So try go do the needful. Yul Edochie, I no go talk am again. Yul tell am say how him go carry go collect Zin in cloth, make Star and Star brother wear. That is a good idea, but based on the circumstances, Judy Austin knows that he cannot even smell that side, let alone go inside the house. Agadi na why baby said, later you go say you be Odogwu. Hey, my people, that is why I say, na Judy Austin dey push this man. He tell am say, later you go say make I dey praise you, make I dey ginger you, make I dey call you Odogwu, Isi Mili. All these things na for what? Small little assignment I ask you, go collect cloth, make my pikin dem wear. Na bad thing I talk? So we can save from one side and use it for another thing. Na bad thing? So you no fit even open mouth again talk to May Edochie. Na so you dey fear her reach. Na so you dey fear her reach. Remember, she no even wan release one kobo for you. She no even wan give you one shishi. You must look for another way to get money from her, directly or indirectly. If you collect those clothes from Zin, our pikin dem wear them, we will save enough money in this hard economy. Chai, my people, we no even know if true true say Agadi na why baby wan use those clothes give him pikin dem make dem wear, or she get other intentions. But wetin wey me ma, I come dey hear say Judy Austin was so serious. She come vex at some point, come dey warn Yul, come dey tell Yul things wey you know say go pain Yul, so that Yul Edochie go carry force go outside, go find Zin Edochie cloth. Because Judy Austin told him say the only thing wey go make me now make I dey happy na if you bring things wey my pikin dem fit wear. And what is the need for we to dey buy? Whereas in Aja mansion, all those things are there and more. Nobody dey make use of them. Na so Yul Edochie go tell him papa o. Yul go tell him papa say Judy Austin want Zin Edochie clothes. His father was surprised. He say yes, because for Star DK and him brother, because e get many clothes wey Zin e no dey wear again. The father say, after, why you come dey tell me? Wetin you want make I do? He say no, he wan tell the father, make the father know so that he go help am see how he go talk to May, make May Edochie send the clothes dem. If May no wan make anybody come Aja mansion, she can send the clothes. There are so many logistics and company right now. She go package the cloth, anything wey na the cost fee, they are ready to pay. But make May please send some clothes, especially the ones wey Zin no dey wear dem, plenty shoes, all of them, and na all of them na original, na first hand. The thing dey last well well. No be those wey dey buy here for market. My people, na Yul Edochie dey tell him papa this one o. Na him dey cry, dey tell him papa say please make him talk to Queen May, make Queen May release Zin some clothes wey no dey wear dem plenty. The ones wey him see before him left Aja, by now dem go don pile, dem go don plenty pass. My people, hey, we no know wetin be the intention of Judy Austin asking and demanding eagerly for Zin Edochie cloth. But wetin wey me ma, I come hear the party I tell Yul Edochie say, this is not the moment for you to dey beg cloth. This is not the moment for you to dey ask make May Edochie give you cloth, my people. This is the patriarch telling Yul o. Say if there is anything you want to ask for, make e no be anything concerning cloth. Yul come tell him papa say why. The father say, I have my reasons. And my people, matter strong because Judy Austin no wan agree o. She no wan agree. She say Yul must bring Zin Edochie cloth. We no know how he go do am. We just don't know. Make una reason am down there. Make una talk wetin be una own mind. Why Judy Austin dey eager and emphasize on say Zein Edochie cloth must come down to the east so that her pikin dem go wear am. I no understand. I just don't get it. She was so serious. She come dey use the aspect of them saving money. Yes, saving a lot of money if they should be using Zein Edochie im cloth wey no want again. At least they will save a lot of money. They no go buy cloth for Star Dike and the other one sef wey small. My people, we no know why Judy Austin come dey rake, come dey vex, come dey ask y'all say if y'all he don send person, y'all tell am say he never still send. Judy Austin no agree. My people, this matter e get as e be. Why Judy Austin all this so much on that cloth dem for Zein now? I no get am, my people. Me, I no get am. People come dey talk say unless say she get other negative intention, if not, they no see why she go dey so emphasizing on y'all should bring the clothes, y'all should bring the clothes, the clothes dem supposed to use them. Wetin be all those things? My people, I wan draw my curtain here, I wan rest my case. So Yul was not able to bring any cloth because he no go Ajah, and Queen Bae will be the last person to allow Yul Edochie's presence there. Anyway, please like, share, subscribe, and drop your comment. I'll be back in a jiffy. Na Jesse Queen be this. Thank you, my people. Wow.